Nono prothom no belai belai hambai rwo. Chini Kokborok channel Sarang Jati Kok Tripura Tongo TV norok chwng kokno phaikha. Ang chwng tini norokno nukmani karon wngkha chini bubagra khwnao chini dophani je ostitwni je andolon, ostitw rokkhani andolon, abono twi khwna chini bubagra amoron onosono achuknani hinwi saklaikha. Abo khwnamani loge loge no chwng chini Council of Tiprasa hoda hwi chwng belai kheno uanalaikha. Tamni hwnba bo bini sak tabuk belai belai no hamya, chwng jotono sio. O obosthai se bo dophani sarthe, dophano bachina bagwi bo bini jibonni jhuki nawi se bo amoron onosono achuknani hinwi bo saklaimani twiwi chwng belai belai no chini dophani borok ebong chwng hoda okra jara tongnairok chini Council of Tripura hodani jotono uanalaijak. Aboni pore bo bai chwng malainani bagwi chesta khaikha. Abo bo malaini thakaino bo malai maliya o dino 6ta ni somoi bo wngkha Delhi da Kolkata da boro thana hinwi. Chwng malai maliya oro khe bo phone khaikha, ang chwng phone khaimani bo khai call back khaikhe saka, ang phirok phai tongo, phirok phai malainai. Hwnkhe miya o chwng Council of Tiprasa hoda jotono thangwi chini Rajbari o bubagra airport ni hoite phaiwi thanmani loge no chini Council of Tiprasa hoda rok bai bo malaikha miya o. Hwnkhe chwng bini khuktwi detail khnakha. Chwng chini uansukmani, mane uanalai tongmani bini saistono twiwi, abo bo chwng bono sak, borokno sak, abono, amo nono khoni dhormogonno, mane avoid da khlai mano. Amtwi hwnwi chwng uanale bono koimani. Hai phano bo gosiya. Bo onosono achuknaini hinwi sao. Hwnkhe chwng haino hai uanalo phikha. Jehetu bo chini thani Tipra Mothani president ba founder hisabe ya. President ya, mane chairman ba founder hisabe ya. Bo chini laibuma onusare jug jug romwi no chini rasamung hoite bo bubagra songno chini dopha hodarokni sakao tongo, ebong borok bai twijul phaijakmani chwng. Chini oro prai 19ta dopha twiwi Council of Tiprasa hoda khajak. O Council of Tiprasa hoda chwng miya bubagra bai salaiwi, bubagra se jekhane Rajprasad ongkhorwi hatai kotoro thangwi se hopung sapung chaya khai sak hamya twi twi bo amoron onosono achuknai hinkhai chwng hoda okrarok bahai khai chuk kha tongnai. Chwngbo saklaikha je chwng Council hodani pokho theke chini hoda okrarok chwngbo bugrani bagwi surilainai. Chwng o hatai kotoro tini thangwi chwng jaga naiphaikha, boro chwng hoda okrarok achuklainai. A jaga achugwi chwng joggo khlainai ebong kirton khlaiwi bini hamkrai, bini sak hamkrai ba bini jani kunu khoti wngya twi tei chini dophani hamkrai naiwi chwng khanamo joggo ebong kirton abo lagator cholinai. Amtwi hwnwi chwng kok chaplaikha ebong chini dophani joto borok thani abono saklaina bagwi chwng tini norokni media bisingtwi khai norokno nuhurmani. Chwng dopha ba chini Tiprasa je kunu Kokborok sanai bosongni bororok. Bubagra se hai khe mai se onoson achuk tongkhai, achuk tongkhai, chwng khaile bahai khai chini dophani bororok ahaino kwchang kwchang achuklai tongmannai. Aboni bagwino chwng tini saklai naio, miyano chwng joto dopha o hoda okra jara manjak mannai borokno saka, ebong jara miya phai manliya borokno tini o media ni bisingtwi khe chwng saklaina muchungo je joto hodani hoda okrarok moyal ebong nini kami, chowdhury, o joto thani no khobor no pusu nangnai, ebong protidinno ekta nirdisto songkhok, ekta nirdisto area ni borok phai aro ongshogrohon khai phaio, ebong chini o jogo ahuti chini bubagra bo rinai, ebong obo ekta juddho khetro khwna bo wngnai. Bo Rajbari hoite khwnao hatai kotoro jekhane bo amon onoson dhormo thang khainani thang tongo. Abo juddho khetro age chini raja rok ongkhormani hai. Hakhe raja juddho khetro thangphuru ja ja niyom palon khaio. Chini laibuma onusare aborok bo palon khainai. Mata Chondino khulumwi bo khwna ongkhornai. Ebong chini mwtairokni ashirbad jate bo mano. Boni bagwi chwng chini dopha joto bokhorokni hoiteno chwng suri lainai. Khwnani simino jogoni madhyome ebong kirtonni madhyome ebong jara jara kumuni biswasi chini dophani bisingo borok bo jani jani mote borok bo suri laino ang asa khlaio. Hingkhe chwng jara Sonaton dhormo biswasi chwng chini dopha joto Council of Tiprasani member hoda tongnairok borok no jotono tini tewaisa koina muchugo, ebong hatai kotoro chwng chini Council of Tiprasa hoda achukna bagwi chwng tini aro jaga nirdisto khai ebong aro jabra bolongrok khogwi samla poriskar khlaiwi jogoni kundo swnamnani bagwi kam choli tongo tabuk, ebong aro borok tabuk kam khai tongo. Chwng tini thango ekon nai ekonwi tabuk thaising sokphaio chwng. Hingkhe aboni bagwino sana naio je bubagra tini juddho ongkhorjak, Kurukhetro juddho wngmani hai. Amtwi ekta somoyo jorao obo kuno Tipra Mothani ya. O andolon khai jotto Tiprasani thangnani andolon. Bubagra miyao chini swkangno bo message riwi live, Facebook live o phaiya bono bo saka je kuno flag, kuno party ni flag aro use khaijak glak. Obo Tipra Mothani movement ya, obo pura Tiprasa dophani movement. Je kun Tiprasa wngwi phaipini norok, oro kuno rajniti neta kormi ya, kuno bodolni neta kormi hisabe ya, oro joto Tiprasa wngwi se oro jogdan khai phaibaidi. Hino miya bubagra kok wngmano chwng joto nukha. Hingkhe abono obo rajniti ya, obo party ya, obo Tiprasa thangnani bagwi je choba, o choba o jotono rajano logi riphaidi hinwi bo saklaimani kok se. Hingkhe o jorao chwng Council of Tiprasa hodani pokho theke chini dophani joto borok thani chwng koinani muchugo je norok BJP no khai tongdi, norok CPM party phano khai tongdi, norok IPFT phano khai tongdi, chini dophani hamkraini bagwi je choba, bubagra nije sak hamya twi, mane bo amoron dhormogot haini hinwi bo saklaimani, a jagao joto borokno chini dophani samil wngna uchit, oro rajniti thwngnani somoi ya. Jora ya chwng nukha, o bubagra onoson dhormogonno twiwi onek chini borokni bisingono kisu songkhok netarok abono mane bengo khlai se, abo jatre po sitra kok bai montobyo khlai le chini bubagrano salai tongo. Buini dopha bai dagijagwi, buini dopha bai dagijagwi dopha thangnani je chobani lamao kebengnani samung khlai tongnai kisu songkhok borokno bo chwng nugwi tongo, ebong abo belai belai dukhojonok chini dophani bagwi. Amtwi hai bororok, borok norok kichu saya, chupchap phano achuk tongdi. Tamo negative kok sana na. Tini khaichilaimani buini dopha bai dagijagwi, oro oro thangwi, tamo khlai, ei jogdan sobo, chini bo bigra khangra, borok rokno soliwi, sorkarni omok subida nai, homok subida nai hin tlang tlangwi joma khaiwi, usuk jon jogdan khaikha hinwi Delhi ni BJP netritwo no phunugwi, bubagra ba, bubagra ni Tipra Motha no kunu dam rina dorkar kwrwi, amtwi hinwi kok pirwi borok tini chini manthai sokthai kepleni samungo chini dophani borokno kebengna nugwi tongo. Ang tini sana naio bo o tisrani bororokno chini dophani prokrito sotru. Buini dophano hamya hinmani swkang. Buini dopha bo nono solina nainai no, nono nini ha sengna nainai, nono desh sekna nainai. Borokno dusi di lab kwrwi bwle, nwng le nini ha no rokha khaina bai tamo khaikha bano. Tabuk bo se amtwi hai situation bo se, Bubagra silchalai se, Pradyut, Pradyut wnglai se, aswk chikon sakhai maha bubagra se, wngkole bengo khlai borok tonglai. Abo belai belai no uanama sijak kok. Ebong chwng chini Council of Tiprasa Hodani pokho theke amtwi hai kok sitra sanai rok, o je kok sitra silchai salaimani, amono chwng tibro bhabe ninda ebong dhikkar khlaio, ebong borokno sotorko khaina muchungo, bobishote jate borok amtwi hai hamya samung hoite borok jate biroto tongo. Sir, nwng samani taising phano kisa, agini raja rok choba ongkhor khe hai kheno ongkhoro. Phiya ba agini raja rok chawi nungwi si jogo khai ongkhoro. Phiya ba bubagra le sak hamya tei chaya ugwi si bo nongkhornai. A jaga o bubagra kwplai de wngno. Khwnadi, agini jugni juddo wngkha ostro twiwi. Tabuk hai gonotantrik sason bebosta choba maneno nini andolon. Andolon ma khainai, ebong chwng Gandhiji jemon sadhinota andolon, sotyagroho khaima hai, bo Gandhiji nijebo to onoson dhormo ta aswk kha ble. Hai khe aboni hino ohingsa andolon. Tini bubagra jeta khaina thang tongo, abo ohingsa andolon. Abo sohingsoni pothe ya. Kaje abo joy bini obossoi wngnai, tamo ya tongnai. Chini dopha joto bini ukolok phai bwcha nangnai. Bo to bar bar sai tongo. Chwng tini thansa bo phunuk di chini khom shokti no. Political twiwi chwngno baga bagi khaiwi durbol khai tingkha. O somoyo politics no pogoi phaibaidi chini joto dophani bororok chwng jotono ek sure chwng chini dabi no janoknai. Hai khe je chwng man mano. Iya khe manya. Tabuk bo ang sana naio, Tripura rajyo o tabuk jora twi kuno All India Party Tiprasani vote sara power o phai maya kho. Bamfront sorkar 35 bosor, prothom 10 bosor, aboni pore 25 bosor ek nagare je sason khai thamani, Tiprasani vote bai no khai thango. Thangnai 2018 o BJP khomota phaimani, Bamfront no mechenai bai khe phaikha, IPFT bai yak khlai phai. Haikhe IPFT yak khlai phaikha, 2024 o tamo khe phaikha, haino hai chini e Tipra Mothani side o mano se phai. Hwnkhe tabuk bo 20 ta seat ni bisingo satta borok manjak. Satta ni bisingo nai IPFT ni khoroksa tongo. Hwnkhe tabuk 32 ta se seat, 33 ta Ramnagar romo. BJP IPFT milita. Tabuk chini dophani borok rok jini tabuk ei je satjon borok MLA chini borok, boni bangra sa kaisa o sorkar chaloknai tong ble, choli tong ble. He, abo se chini vote bai no khomota phaiwi, chini MLA ni uporo nirbhor khai se montri kotor kotor chief minister chalaiwi. Borok no tei se chini manthai soknani kasui tongmano nuk tongya da chini montri MLA rok. Omtwi hai songkotmoi muhurte o chwng tini Council of Tiprasa hoda hoite borokno ahban janana muchungo. Borok podno torjayawi dophani banchinani je chobao borok phaithun, jogdan khai phaithun. Hai khe se abono prokrito orthe chwng thansa hinmano. Tamo kebengnai borok, borok Tiprasa ya da? Borok khe naiya Tiprasa habo chwng bachi tongnani. Kaje chwng tini sana naio, ontoto Kokborok sanai to charjon tongo MLA montri. Pro montri ang tongo. Borom gwnang pro montri MLA tongo. Borom gwnang Rampada Jamatia tongo. Borom gwnang Bikash Debbarma montri tongo. Borom gwnang Sukla Charan Noatia, bo cabinet montri tongo, IPFT ni. Tini borok khorok bwrwi kwrwi khai se o sorkar kwlai thang ble. Borok sechai jodi chini dophani kaham naiya khwnwi, borok tini yakhai phaikha o sorkar se kwlai thango. Are nwng kwlai yakana se nangya, nwng ekta humki rwna mano kwchai dong bwchaoi. Tam humki rw ridi. Chini bachanani o je chini bachanani constitution solution ba salai. Constitution solution tamo, tamo wnglai. Are chwngbo Tipra Motha ba Tiprasa rok statehood naikha. Statehood to IPFT se prothom nai. IPFT tam pok thangkha tini. Montri Sabha 5 bochor khaikha, tabuk 1 bochor choli tongo, 24 tei 23 katal terms. Borok statehood ni demand twi borok tam dorkar khaikha. Umung muhurte to borok khainani dorkar ble. Hai khlai no hai no hai chini Janajati Morcha tongnai rok. Borok, borokni vision document ba manifesto se tongo. TTC, chini khe TTC demand. Nini TTC 6 bosor choli tongo, tamo kha? Are TTC kono rikra na ba nung nini dabi si labo. Are constitution solution, chwng to chini dabi jano khai likhito babe Kendra Sorkar thani. Sudu Tipra Motha ya, Council of Tipra Motha rikha, IPFT rikha, tarpore nini Janajati Morcha rikha, joto motha rikha, surrender khaijak, mane bolong borok, borok bo rikha. Amtwi kwbangma bodol likhito babe jano kha ble. Rinai mane to Government of India se ble. Rajya Sarkar, Government of India. Constitution solution chwng san mana hai. Ega tabuk norok tamo rinai? Abo saklai rita. Constitution solution mane tamo? Nwng autonomous state ri. Prothome nwng statehood rikhe union territory ridi. Union territory rikhe autonomous state phun ridi. Iya khai nwng je BJP ni demand, abo phun rikra na ba? TTC, o Bru Territorial Council hai, Tripura rajyo o TTC rikra na ba no? Tam riya sai khe? Tam nokha buk muthulai tong, nong si demand. Iya kha Tipra Motha, o, wngko maya, dol bai nai tongkha. Tipraland maliya te, bubagra soli tongo tin borok rokno. Bo MP chana mungjak kha hing tongkhu. Ahai rok hinoi kok sichare halka babe hai salai tonglai. Are bo poto bachana phunuk de tongo hai khe. Tiprasa bubagra netritwe je jatiyobadi andolon choli tongmani. Ayang twi maya khe biyang twi manai sadi. BJP twi mankha hinkhe 6 bosor BJP tamo khe chwng ostitto rokha khaina bagwi. Sadi. Janajati Morcha ni chini borok jara neta khai tini khai gire khabrung lai khonoi jogdan soba khai tongnai rok buini dopha bo dagi rwoi. Borok tini tam khaikha proman phunu chini borok bwskango. Chini Tiprasa rok agini Tiprasa kwrwi kha. Aswk bujiya wngya. Kajei Tipra Motha no aswk halka bai baithang hinoi. Jogdan soba koyekta khaijakma bai baithana tini koi hajar bono twlang mankha borok. Abo kendro goinda bibhag hoite khobor manjak. Borok chini mathai sukta katinai bagwi se, "Ei, kona Tipra Motha baya konai, phai tongna khe, base baisinai." Chwng duita no chini IPFT bai BJP simi no contest khai duita Bidhan Sabha ko parliament ni seat o chwng jiti mano. Tipra Motha bai tangwi chwng khainai. Dambinai borok no dambinai uchijak. Ei hai khe awai khai chini manthai sokta no keplai ni bagwi buni dokhor khai sai tonglai tonglai. Hai khe a jaga se nung khai chini borok bisingo. Kunui dol khainai. Chajak All India Party khainai rok. Borok khai lunglai tong thika. Unnoyon se lama. Tam unnoyon khe khe sano. TTAADC rang hiya 28,000 koti ni bisingo 600 koti jihoro. Abo do nini unnoyon nomuna. TTAADC no rang rina se borok. Bukha korok lai tonglaio. Abo do nwng upojati unnoyon naimani nomuna. 40 bosor romwi nukha bwle Sixth Schedule wngmani. Sixth Schedule bai chini borok bachi maya wngmani tabuk statehood sanlaina bwle. Tini Tiprasa ni somosya. Joto bubagra phaising nakhalaijak tabuk. Sara Tripura wana laijak. Umtwi muhurto se borok tutso tatsillo khai bengo. Benga topha bai chini bubagrano sirjai kok sai tongnai rok. Abo belai belai no chaya kok ebong borok jate sotoro wng thango ebong bobisyoto chini griho juddo se wngnai swkang. Buini dopha bai ya. Chini dopha bai se nangnai nai chwng. Umtwi jodi choli tongkhai. Kaje chwng kuno rajniti khaiya, chwng osamajik songothon, chwng samajik khetre chwng netritto tabuk chini toiri wngkha, joto hodarong twiwi rajniti ni urdhe Tiprasa somaj tongkhai chwng rajniti khainai bwlai. Bigra khangra kwrwi mai mwchaya tabuk rubber kisa wngwi se bachi tongwi bwlai. Bwsa tabuk bwsa phalmano o babo kwlai bwsa phaljak rok, phal tongma rok. Potrika kai tong le. Uyang phatar borok hama bo thakya, choli tongo. Bahai khe Tiprasa machinai. Omtwi songma se tongthok lai ba kisu songkho borok rok khai All India Party khai hinoi. Ahai wnglai tongnai mani, obo belai chaya. Sir, sal kisa swkang IPFT ni GS Sopon Debbarma bo saman tongo je TTAADC Tipra Motha rok tubui phaikha eba khe ba bubagra twi phaikha hwnkhe abo IPFT ni sanjak kwcham no se twi phainai hinwi samani abo no tam phiroknai. Are sabo sanjak, sabo sanka, abo borok kok ya ble tugra di sikang. Chwng IPFT no sanai ta norokni obodan tongo hinoi. He? Norok bo obodan tongo. Tipra Motha obodan jotoni tongo Tiprasani. Jara o jatiyobadi andolon khai phai regional party khai. A jaga nini ani hwnwi tamo khlai na? Abo to chaya ble. Nini ani tamo o jaga tong, Tiprasa thangna bagwi nwngbo khai andolon amo khai. He? Mankhe bo kaham khobor. Ma kaham kok. Kaham khobor. Sir, no. Kaisa tong. Aro obo bubagra no, are bubagra se bono achuk bai kun tongkhai khe ba hopung sapung, chwngle bahai khe achuk le tono nok ar kwthar kwthar khai. Bini mongol kamona khai, chini dophani mongol kamona khai chwng aro chwng tini kobor naio joto sadhu sonto boiragi tongnai rok chini somajo. Joto no norok bo phaiya kheno oro phai jogdan khai phaidi, prarthana khai phaidi chini dophani hamkraini bagwi joto kwthar kubui no twi tongnai sadhu sonto jora tongnai chini dopha bisingo joto no phai phaidi. Phaiya kheno chini bubagra ukolok phai bini gana phaiya kheno suri phai phaidi. Bini hamkraini bagwi, dophani hamkraini bagwi. Obono jora, abo songkotmoi jora. Chini life o khana sal no hoite jeta andolon choli tongo. Abo belai belai no kotor ekta ghotona hisabe chini life o abo muitu khaijaknai. O andolon chengjak kha, kintu bo jaga paino kebo saimaya. Sir, sal kisa swkang Roman script no twi bo kaisa choba khailaimani eba lama kasulaimani. Aphuru sajak tongo writing riyasak chwng lahar kasumani rosaya. Phiya ba sajakmani yagulo no Montri Susanto Chaudhary bo press meet khaimani yagulo no rosai khika. Tabuk bo da abo hai wngna no? Khana de, aphuru rijak, swijak rikha. He, swijak rikha. Ebong press meet khaimani kagojo bo rijak. He, bujikha. Hingkhe abo tangwi bui proshno tisao, tangwi proshno potro final ni a jaga o English bai, oko Roman bai khaijakliya, Bangla bai khaijak. Karon board porikhani je proshno potro toiri khaimani abo ekta jora tongo, ekdom last muhurte nwng abo change khai khaimaya, amtwi proshno, mane proshno potro. Kaje next time hoite wngnai abo. Abo o khibi wngya hinwi je wngliya tei haiya. He, obo to proman ble sorkar sikri nungya ta porikha to borok Roman mani swikhana ble. Hoito uttor o proshno hoito Bangla bai khaijakha. Bujiya khe master rok help khainai. Abono sai khwnanai borokno. Hakhe sei borok Roman script uttor swinai. Na sir, o choba bo da writing o riyasak norok choba thaklaiya tongnai na? Eba khe ba ayangni Delhi ni phaising tei saklaimani bising tei norok rosanai? Bobono twiwi. O hunger strike. O hunger strike tabuk bubagra se sanmana hai, nwng jodi likhito agreement khai tam rina nai, abo saklaiya khai, abo bondo wngya. Bubagra to kebo bada rimaya ble. Bo jokhon bini jibono se sacrifice rinai dophani bagwi. Bo tebo bwkha khamjakha, aswk khe bwkha riwi kono dophani bagwi hinwi to khabrumwi bini saisto ses wngkha, bini poribar no ses wngkha, kaijak mali kaijak liya. Bo saka ang tam khaisinai bachi tongwi. Ang ani jan ri sinai. Hin sai tongmani a kok rokno bujilai da chini dophani borok rok. Tamo maise, maise kona pu, borok dukha kobor chakha hinwi se baksa baksa salai tong le. Maise tongwi da man hongoro. Ari onoson dormo got abo kathar borok sar khaimiya. O chakrak borok rok khaimiya. Chaya tongmaya borok. Tini Gandhiji khai kwlangkha, phunuk kwlangkha. Gandhiji ni pontha, ohingsa pontha, abo sara prithini borokno probito khaikha. Abo Martin Luther America thangwi, o Gandhiji hai kheno bo ohingsa andolon khaikha na ble. Sara prithvi bono mwtai hai mani tongo, kane abo jete mete borok nwng hai onoson dormo amono achuknai hinkhe achukmaya niya da. Akhe nwng bono mwthangna bo nwng ang sai mwthang maya bono bono. Abo bini siddhanto. Chwng to miya bo bono onek bujok naikha. Abo katina mano hinoi. Abo katin maile bo achuknai si saka ba nwng bono tamo sanai chwng te. Kaje abono chwng wana naijak, joto wana naijak. Oro rajniti kwrwi kha, chwng abono jotono ahwan khaio, phaibai di chini bubagrani saisto buphuru tamung, kebo saimaya, ang hai tang thun, mwtairokno abono bagwi chwng suri laini bagwi khanao joggo, kirton khlaiwi chwng jotono phaidi. He, je je dormo mani jotono phai suri phaibai di. Abo. Norok koitani simi mwtai chengnai o jaga? Chwng khana 12ta ni swkang no bubagra thang so khai, bubagra thang khai, aro chwng bono Bon Kumar ni mwtai bo thana nangnai. Aro thang mwtai nang hap nang abo. Hatai kotoro. He, kotogulo niyom manai nango. Ekta jaga, he, aro mwtai rinani abo niyom tongo. He, kaje joto mwtai no mwtai khai no bubagra jogo ahuti rinai ebong bo chengnai. Kwthar wngma khanai, khana jugar tugar rwui kheno bono juddho khetro joythoni rwui se bot khana jatra suru khainai. Dophani bagwi juddho khetro thangnai khana o. A jaga khe nwng Tiprasa hai chukha achuknai tongnai. Koitan simi chengtani sir abo? 11ta hoite. 12ta ni swkang no chwng jog boto arambo khainai. Hai ekhono jogo chengnai, amora choya khai hopung sapung tongnai jogo. Kirton bo hopung sapung tongnai. Aro no hatai kotor. Uyang tola khai dozer bai, bulldozer bai soman khai hapung taklai soman khai khe aro parking tarking gari ukulok tongo, borok achukjaknai jaga tongo. Chwng khai yang abo saka o ekta soman jaga, a jaga khai kha ta. Jogoni kundro khalai tongo a jaga tabuk. Chini aro sonnasi mane chini purohit rok kam khai tongo a jaga o, kwthar borok rok. Santi Kali Ashram o je ADC headquarter ni, aro ni tongo chini o Mongoleswari mondir ni pujari bo tongo.